Kwenda anazia kubizaka. Hadi anize. Yo, nazo nyumba yangu ngendo kuba. Nabaka ndole nkuzizini ta. Nembo mwana ndole nkuzizini. Hadi bali bazungu. Nazimo mutima. Hadi nanga. Wewe kwata sento ziwembwa. Embwe ugecha kwe koma nyoko. Twena na cholio wembo kati na ina ngamba ndo na ngamba. Kabe pozikizo kena umotoka. Watu mu serikali. Pozikizo na paga. Akili sana na paga tekwa. Onzikiza nyingine motoka. Tukole chentu. Onzikiza zile kwa motoka. Si onkwa wanje mbaga yange. Wanje mu serikali nemele kuvoana. Ochinzikiza tukiwa na pamoja. Kitu changu. Tuchigonze, tuchigonze. Nyakati. Teka no pamoja. Soko olio mmere nguliro ulio obulira. Ani, bana bakozi b'abantu bali kwa. Yakumere. Nyabo. Nabika parking era n'embwa. Bajiwe bibumba. Mbwa bajiwe kiwumba. Bajiwe pilawo wenko. Aha, oyogedde ekyevukwa. Gwe mbwa parking era pilawo enkoko mwana kyali awo. Ate ya kwa jane muwokka. Weria. Saga de efuemuka. Eme ya wana ndio ngora ngabo wa minzo. Ne olia wa eme ne kulunga. Sigira kwa nice pana mwana. Wawa siza, ulimu wote. Mungu ni mwana wabadi na kwa ajili ya yale mbave kwa msura pale. Mojese. Ulimu wote ali. Mojese. Aja kunebuza ko kumba utambula kutya. Wo usobo ndotya. Naye kyagamba nti. Tazo kwebuza kaze pilo na magezi. Nepolitika bali musajja watu akwanjule ko. Tujja bana b'abantu banyumirwa. Wati nyanjwa gwe mpebe kuno. Nyabo nane para ko kuno ka juice. Na mtu jembi kama nafata kina ko bala mwa funa mwa mama. Anali unatibu adabu ya kumbe. Baba masiki na. Mbona unakuja waje kula chibwempa. Wameka. Ndio prince, roja kola. Mama bakama bamwe babafuna muntu. Gwempa prince. Ajo ina bana basande wano kwasawo ku sande. Kafuko obuzibu afukira problem ya sinde ya sinde. Tunona ko represent. Afubuka besande. Paki nyanemba pilawo mwenkoko Pilawo owenkoko. Atake got dogo food full feed. Ompeli si. Bana kubanyiki na Siti baba. bana. Gadaboka. Emate bajikulida yo ku juice. Wewe bategera nyo juice. Baba kole bali papa kinyeko bali. Apa akole pilawo mutele. Wenkoko. Pilawo wenkoko. Emere yemba take dog's food. Echa ni me sola dog's food full figure. Na me kiniso ngataka kama yene simu ina yema mama. Embwazi ujiwa green zinjagale fune vitamin. Yaka kwa green. Na kwa banije. Tunako abana bakubana. Bayine ndondo, baba nempitambi, baba nempisembi, emidi meja kaja fruit zi. Etine kwa kula bangolya gonja myombya. Bakubana. Mbwanga linalo bano ba ande wao akona ka TV abana Sika TV, eri TV ya kuanga. bana kwa Full figure. Eri okola wate no gogerayo bukedde. mugamba TV ya kuanga. Ate wane obyoga ne bosi wange uya full figure. singo tunna boto Bosi wange uya singo tunna boto sikaje okola full figure. wala kufanya wa miti anya mkwanja sinaje okola singo tunna boto Bosi wange uyawo. Ne full figure chimenga full figure chimenga full figure ochimenga bukedde yakuleta. bakamba banzizeyo yakola kusumba. Kale okola wa lero mulimo gwafuna wa musumba bukedde. kandi yange nabayamba mwali mwangu Bukedde yakuleta. Bukedde yakuleta. Neda sebo. Self made. Bukedde yamuleta. Neda sebo. Neda sebo. Bukedde yamuleta. Bukedde yamuleta. wati kana kitawo Longo bali time. Ndojogera Oyo longo time generali. ojogera kaleka. bosi wachogede muna Bukedde yamuleta. Bukedde yakuleta. Jennifer werabira.
Wewe nnyo. Tutwale mu Eagles. Yes. Ono yekoze ebitanga. Yogera ne wanjanga mwe mpale. Ngamba nemereddwa. Abera nemereddwa. Otya. Yeah. Mwa sweet Bobby Kamonde. Watu kwa bintu kwa mwe. Wayimbira mchakale. Mwaliba amawa. Nebavawo. Bano. Igozi. Mwaje mwatu kuna muyigozi. Webale kani nyimba ku TV nakola atya. Ani wamiti. Watu manya bakugabana. Namo mwana watu bana. Naye wangabana. Nega sebunya. Atenno. Nali mutya wali mukadde. Bano mchako china na kozi. Kozi wangabana taka watu wakayo. Walienda kwa nalimba ko ngabakama abo. Ngekutoyimira mwenyimidde. Wajja kubifisa kunze. Wajja kumanyira mbijeyo. Mbijeyo. Wajja ngabifisa kunze gwe. Saula tugende. Bali nga boss ngone mami ngampira mami. Ngirika kabina kwanga. Bisa yaje. Alisa. Ajiranda nino. Ojja kudaba gani shifu food for yagende mazima. Abasi babi banya beranda nyo. Yamanyide wana. Ndi customer daily mpali sikizanga na musuru gwe mere yemboliwa. Ndisu wemboliwa. Chikani pilao. Bakuba nako. Bana kama mzima mbe. Leta chicken pilau. Wama wale kwogera mazima. Yeye mazima. Oyeda mazima. Mami. Atengo ni sexy ngoli chana. Ngano mboka talamula ndikija mwati. Niko tawoto ngamba mama. Ani akwata mukala. Oli musiru. Na fulufira ko lebara. Fulufira ko lebara. Nawo. Ne fulufira nokola ibara kade bane bachafunye ba customer. Ani akole bara. Mula skulimba. Osale puleso kakane. Ana chaina preso. Ngamba okakane okakanyo osale puleso. Nda kola Museveni. Babulire. Nkolera Museveni is serious. Government mu sente. Sebo. Government mu sente yeyo. Office of the president is Mulo. Ekikopo kuba chachi. Ekikopo kuba chachi. Musudani ekikopo kube chachi. Kola ku UBC. Musudani ekikopo chachi. Munagambe ya ku UBC sebo. Kitegerekeka. Nadda. Guli mu. Agambe ina New vision. New vision. New vision. Na UBC biliyeri. Biliwe biti. Biliwe biti. Anda akolera bukedde. Akakubukedde bansasulanga sente. Ne ande bamusasula. Date nga tanatuuka. milioni 5. Fulufira. Ateme joli wali enaku. Ate nembe Eri masabu babe. Ebyo bulamu beta. Ya musumba. Tola mubiri. Mami susi. Sonat. Fulufira misinga bukedde. TV ya Yesu ngambaka lati kwa manyoko. Ngako ofana nga katunguru chu. Naye bukedde yakuleeta neera. Tuna mwana kugeregere. Aro iko kugeregere. Ora bantu jake mbuzi bagere batayasa macho. Tomanyira bana bamanje twava tomumanje twava mmwe. Mutu ayibukulu ngabyo ya tomanyira tongira koda. Vana kwa bana kwenjale kuma no wali demerego. Wena ndawe mami myufu. Bali tali siti. Yakse yakise. Embwe genda kulya ngatalidde. Embwe isoko kulya. Mulete mmere mu siti mujiwe fulufira. Wasakera mpe embwe mala kulya mu bwa omere embwe embwa. Na nyoko. Bamwe kuyembo. Ngabane babi. Kale kujeo kabila zamu. Lwaki basiza kukoka kutotalo. Watu wamanyira wano. Sinata kutula kwa. Owaye damo mulage sente zade omulaga. Muweyo pound emu. Moche. Ndio chatu. Yaja kwa $1 pound za jukuwa. Ngalacha jimba. Akuwa $1. Ndabe kone kundi mpa. Akuwa ya 5, akuwa pound ya 5. Katono kwa kali. Sija kutula. Pound 10, pound 10. Ajue pound. Yeye basa. Aina cha Basi bugo. Weko wao bade bakutumia. Tabayo. Wakutumia chitaka. Aya ojire ototama. Nini nawe otama. Nebo imo tata. Tuwo sente bono kabisa. Yebo wompa yo kan. Omujongo kabila zamu. Tauja ko ngatana. Muweyo mwoche. Ajue pound. Kabila. Pound 10. Chitaka sisi zo bakutumia chi. Kale ba. Ya kuzibisa. Hajji Haruna ya Haruna. Ataka kwenda heja yo sente. Muimanya te boimo tama jayo sente. Wali kubulire mwe byata. Jayo sente. Twagala sente. Chika mchiriachi. Twagala sente. Bwani chichi. Sente pasade wo wategedde ensonga. Ensonga ki?
Haruna boyimo tabanza nzeno tabanje kumunga sente. No tegedde kitwagambye. Ya yo sente za abaana abagenda kuyimba olumba. Unataka ufika ku pasi tukula vana kasoro kula mtu. Oyima chinagabe ngene mu motoka n'oga. Tugera ku Serena. Ya yeso. Tugera ku Serena. Ya yo sente. Ya yo sente. Genda mu motoka oliyite ensawo. Wabadde oyima chi. Naye hajakiriza katakiriza. Agende muto Tawula ati wansi. Osuddewo tawulo. Ngambye agende muto ate sente Okiriza. Begenda mu motoka. Gambe nsindi full figure akusinze. Hajokiriza. Nazimwodeze mbo. Jennifer akusinze. Okiriza. Ajokiriza. 2-0. Ajokiriza 2-0. 2-0 basi hapo. Genda ate ensawo. Ajokiriza 2-0. Yona mwana dole 10 mwezi Mu bitano. Nabena zo. Kare kwa mzalimu ngati wo mwana yakanda awandike mbo gende uge. Yeye zina mubasa. Kiragade nawo. Ichakanti bamutumie. Bakanya kutumia. Miaka tuji chatumibwa. Anya ku. 2-0. Full figure okiriza kati. Full figure okiriza. 2-0. Akiriza. 2-0 first half. Tugende mu second half. Olaba okiriza otuula. Neri sindi bagire. Agenda kuza zoina musente. Ina sente kwa masikini. Siya mlolo. Ne yalwa mita giwaddeyo. Kula sirika. Sente mataka tagena kwa chifu. Furufika suri akana musika. Gwesibo. So kusizinga fire. Sizi fire. Nyagala pizo Ajokiriza siti bajimuwe. Naye ajuisi wono. Ajuisi wono. Lisiti pasaba lisiti. Mpale sente basasuli emere bana bawamba. Kubaye lisiti. Ne ya Musudani yini wano. Kanesa suli ya Musudani. Mpita Musudani kwa manyoka na Uganda. Jita Sudani. Furufika nawe nze niwo badde bamujanga.